Jirikindeng mate West Karbi Anglong pu Tasing. Dak pini nelitum rit kenong ajir pen bang krepli. Jo neli ke YouTuber pu ke kali sitame lapu bang atum ason video cho-upload dun pusi ning matha. Sitame neli YouTube kekhuli ke ningkan hini bak si dolo, lapen video ka-upload le ta chiklo jon pho bak do kailo. Sitame ot pen pu YouTuber pu ke kali sitame video cho-upload dunbom, mo pi Jo, pini nelitum dak pu nelitum ke keklem aso ma choklem jok dolo. Inglong arit hem phirui thengthe i-et pen, arhi-et man, arhi-et jat-et pen man kenong lo. Lasi klem klete rengre dei po ho. Kethek ave ajoine lo charli. Ke lo charli dun sita kethek avedet ajoine si lason sai choklem nangkok lo. Lapen inglong arat atum, lapu inglong aso atum ke keklem atum si ke-ong. Lasi pini nelitum ta klemlo jo, rit kenong. Arleng dolang ho, lapu-an ta dolang ho, non ke bang atum ta dolang ho, latum ta banghini bangthom dolang, pu ke iklo, Robinson. Nek hinglo lata kelak si. Arni so dak ho. Arni so prat pini ke kelak si. Dono hi halo. So ta chikimo jolo. Arni vang ta lason lo. Choklem tame. Klemlo te okpran tame ji. Sitame limit pen klem dun nangpo. Lasi jo nelitum ta pini ke dak Kangbura hem resi rit kenong. Arphek ta ithai lo adim ta. Hidi bang pute odela apor lo non. Lasi neli ke YouTuber pu kali, chiklo jon pho bak dolo video ka-upload le. Lasi nanglitum ta jongsi kelang pen ning sam pulote kanghon pen subscribe ikpo pusi ning chethelo. Lapen neli ke video upload ji pus, upload verji pu ning matha sitame un-edetlo. Sai choklem jokje det amatsi. Sai ta klem klete heno dai. Non barikha angsek la. Usik jakhong. Chiklo heno pura botor ke. Usik ijon vet lo. Mo jakhong an ke. Jakhong an ke mo hidi season po, non usik tarik 16 pen ta hidi season po, anpar ke non por dahan alo si video ta upload longle, klem vlog kaita kam klem kaita sai klem mat video ta upload longle, YouTuber pule kali sita mo pi pen undeni mane pusi ning matha. Lasi kelang jongsi ning sam pulote share lapen comments along pachini tha. Nelitum up group pen jo. Lasi oke, nangta pu wan ta nangthai lo. Lasi nangdun jam lo. Sini.